Sõbrad, hello! Arvake, kes läheb hommikul oma esimesele soolotripile? This chick right here, man! Kui te arvate, et ma olen närvis? You're wrong! Mul on pabin. Messy room, sest et ma siiani pakin. Juba pakkimisega on GG, sellepärast, et mul võib olla liiga palju asju. Aga ma olen kuuks ajaks. Halloo! I need everything. Kindlasti ma saaks vähemaga hakkama, aga minu itinerary on Croatia, Horvaatia, sest et seal on ju nii odav. Ja kõige haigem asi on selle juures see, et ma elan hostelites. Mina olen Aasias, ma vältsin hosteleid, ainult väldiks ka hosteleid ja nüüd ma teen seda, sest et lihtsalt nii kallis on seal Horvaatias üksi hotelli tuua. Selles suhtes hostelid on head, sa saad selle inimestega tutvuda, bla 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 bla. Aga mina ja võõrad inimesed, mina ja võõrastega suhtlemine, mina üldse suhtlemine, I don't know about that. Ma reisi sättisin nagu niimoodi, et ma saaksin kindlasti näha Swedish House Mafiat, kuna ma olen terve elu tahtnud nende kontserdile minna ja oma hing välja laulda. Aga kes muidu arvas, et on hea mõte, et Swedish House Mafia lõpetab kell 1 ja minul on kell 5 vaja juba lennujaamas olla? Nii hea, lihtsalt 2 tundi väike näpp ja kohe lennujaama. Ma ei tea, kuidas see kõik juhtuma hakkab, sest et I don't know, kui palju ma filmin, mida ma filmin, kas ma filmin. Päris palju ma arvan, ma filmin. Ma ei tea, sellepärast, et ma olen üksi ja mul on vaja kellegagi ju rääkida. Aga ühesõnaga, point on nagu selles, et ma dokumenteerin oma esimest soolotrippi. Ma ei tea, kas ma saan hakkama, kuidas ma saan hakkama, mis juhtub, I have no clue. Lastele hea näidata. Tere tulemast lapsed vaatamas koduvideot, kuidas teie cool-ass mom läheb esimesele sooloreisile. Ei, kes see arvas, et on hea mõte minna kontserdile? Okei, lähed kontserdile. Aga kes see arvas, et on hea mõte, et juua ennast täis enne? Et teha nagu pidu. Ja nüüd siis 2 tundi magada. Ma on nii halb. Ma on nii väsinud. Mul nagu silmadest jookseks verd. Kõige mõnusam oli see, et ikkagi hakkasin kodus oma kohvreid kaaluma. – 8 kilogrammi tohib olla kokku kohvri seljakott. Minu kohver 11,5 kilogrammi. Nii palju asju või? I don't know, ei ole. Võtsin 3 paari sokke ära ja ei läinud väiksemaks ja ma olen mingi fuck that. Minu seljakott üksinda kaalub 7,5 kilo. Ja minu unistus on pool purrus peaga sõita hommikul vara soomlastega ühe lennuk peal. See on mul kõige suurem unistus maailmas. Ei, inimesed, nii soe on. Võtan kohe riided seljast ära. Mul oli see iste, millel oli emergency exit ruumis istusin. Hästi palju jalaruumi on jah, aga nii magamiseks täiesti ebamagav. Mis sellest, et ma olin akna ääres ikkagist, ma ei suuda. Aga ma vist ikkagist magasin suht elavus ajast lennuaeg. Boys and girls. We are in Croatia. Ma ei tea, mis ma teen. Võtsin juba nõue ja chillin. Aga mul ei ole tegelikult õrnaimagi, kuhu ma võiks minna, sest et check-in on alates kella 3 alles. Varsti on kohe 29 kraadi. Ma ei tea, mida teha. Ja ma ei suuda mõelda ka. Maju ei tööta. Absoluutselt. Ja see fakt, et te hakata nüüd lihtsalt toore mu lõualotti nägema non-stop. You win some, you lose some. Ma peaks bussiga minema. Samas ma ei viitsi. Vaatan, palju Bolt on. 30 euro on. 30 euro on. Euri on. Okei, tähendab minema bussiga. How though? Kuidas ma saan minna bussiga? Mul lihtsalt aju ei tööta. Ma ei tea, mida tegema. Siin on mingid need shuttle bussid. Ma siis lähen uurin, sest mulle nii meeldib võõrastega rääkida ja küsida.
Ma lähen uurin, et vabandage, kas tohib tulla peale. Siis peab vist ette bookima. Ma ei tea. What the hell, siin ka pääsukesed. Talk about rahvas hind. Nii, ostsin ära pileti, et naine tuleb anna siia. Skännime. Mida ei ole, minu meilil on see pilet. Ja siis ta ütles, tule minuga. Ja siis ta luges mingid numbreid ette bussijuhile ja ma nüüd lubati. Aga kuhu ma nüüd jõuan? No clue. Väga ilus. Ei, ühe tüdruku kohver varastati ära muidu bussi pealt ja see on mu suurim hirm, et ta lihtsalt ei leidnud seda kohvrit. Nii, mul unlockis mingi uus sükene hirm või sükene, mis paneb mind ebamugavalt tundma. Ma näen palju turiste. Ma tõmbab nii nagu, ma ei tea miski pärast, see tekitab mu sükest ebamugavustunnet. Et siin on nii palju turiste. Ma ei tea, mis nagu ma olen tund aega siin kuradi riigis olnud ja juba ei sobi midagi. Väga hea. Mul on alati nagu see olnud, et mulle meeldib olla kohalikega üks ja ma tahan näha, kuidas kohalikud elavad. Selle jaoks ma valisin kõige turistima linna. Nii, mul on vaja süüa, sest et muidu ma oksendan. Ma haisen nii räigelt. Te teaksite? Valisin siis ka koha endale, kus hommikusööki nautida. Pummeldajate laud. Väga sobib mulle. See video ongi lihtsalt, kus ma vingun kõikide asjadele. Ise põhikooli lõpureisin muidu. Alaealised on, nad pisikesed lapsed on kõik siin, kus on täiskasvanute nurk küsimus. Ostsin siis soovitati TikTokis oli peigel ja siuke vitamiinijook. Arvake, palju läks maksma kokku? 9 eurot. Näeb väga hea välja. Kohe kindlalt see ei ole suturraha või? See on hea, aga pole moist. Ma tahaks nii väga magada. Ei saa. Ja mis mind juba ajab nii närvi, ma ei tea, usakad. Esiteks ma aitasin ühel tüürukul, tal oli mingi rätik maha kukkunud. Ma ütlesin, et sul kukkus. Ta ei öelnud, et ega midagi, et I pointed out. Ja siis tulevad ka sinna bagel shopi ja vennad võtavad lihtsalt tavalise siis selle peigli, panevad lihtsalt ainult cream cheese'i. Siis nagu miks sa nii plain oled? Ja siin oli vingus näod olid ees lihtsalt. Good morning world. Mul natuke teist nagu. Sest magasin 2,5 tundi. Ja. Vaadake, millises huvitavas kohas on see hostel. Lihtsalt mingi gigakompleks gigatreppidega. Millal võib vinguma hakata, et nii palav on. Ja, sain varem hostelisse sisse, thank God. Käisin pesus ja tõmbasin und. Mõnused need kapid kõik teevad ülipaljud häält, mis seal on. Ja ma olen nagu väga kergunega. Ehk siis järgmised 2 nädalat girl's not gonna get any sleep. Ma mõtlesin, mul oli nagu see taktika, et ma ütlen nagu kõigile, et hi, keda ma näen, et näha välja hästi sõbralik ja approachable. Mul ütles ainult üks tüdruk ja ma nägin selle jaoks veel päris palju. Enamus küll olid vetsus, aga ju siis äkki vetsus ei tohi teisi teretada. Ja hostelist veel siis filmisin natuke seda, milline see
välja näeb, aga ma ei julgenud rääkida seal, sellepärast et äkki inimesed magavad. Ma ei saa aru, mis see vibe nagu on. Või kuidas, mida peaks käituma, kui sa oled hostelis. No clue. Ja ma nagu panen nagu nii paljusid mingeid asju tähele, mis on minu jaoks täiesti nagu uued. Noh, mul on nii hea meel, et mul on nagu mingi uus kogemus ja ma õpin, sest praegu nagu näiteks ma lukustan kõik oma asjad kogu aeg, nagu panen sinna suurde kappi nagu luku taha. Sest et ma ei julge jätta kõikidel teistel asjadest laiali igal pool. Nii, tahan näha 2 nädala pärast. Mis on olukord? Kas ma ikka veel lukustan? Ma arvan küll, sest et mul on nii palju väärtuslikke asju kaasas. Mul on järsku nagu number 1 või mul on mingi nagu eelarvamus või ma isegi tea, kuidas seda nagu kutsuda. Aga ameeriklased. Midagi nendes on, mis mind ajab endast välja. Ja nagu ma ei kannata. Kuulen aktsenti ja mul on juba mingi oh my fucking god. See on nagu Eestis, kui sa kuuled somme. Ma ei tea, kus see on tulnud või miks see tulnud hetkel on, sest ma olen tuttunud lahedalt ameeriklastega ka oma elus ja ma ei ole midagi neist arvanud. Hostel World on siis see äpp, mille kaudu ma bookisin oma nüüd hostelid ja siis seal on nagu erinevad chatid, näiteks on siis hosteli enda chat, kus inimesed, kes elavad hostelis räägivad, see on spliti chat, on üleüldse Croatia chat, see on igasugused chatid. Nii. Ja siis üks tüdruk postitas sinna, et 21-aastane Ameerikast, ta postitas, et tahaksin minna sinna National Parki, et äkki keegi tahab joinida minipäev ja mina tahan ka minna. Ja tegelikult oleks hea, kui ma saaks kellegi kaasa, sest siis inimene saab minust teha pilte. Obviously. Aga ma olin mingi ameeriklane. Päev otsa ameeriklasega koos. Nii et ma ei tea, mis saab. Selline see elu on minuga. Ei, need kivid on slopperi plätudega muideks. Lambist jõulupoode. Natukene meenutab mulle seda aega, kui ma Valencias elasin. Valencia. Promenaadik. Aga mul on hea meel näha, et siin tundub olevat ka vanemaid inimesi. Aga huvitav, kas mina ka nende vanemate inimestega tutvun? Ütlen ausalt, mul varba vahe plätud nii õõruvad. Ma pean varsti palju jalu kõndima. Sorry. I didn't see it. Kaamera peale vastunud rüsk. Ei, aga see on ju cray-cray. This looks massive. Täna ainult kohal Kristjan. Teet on praegu mujal, aga see on siis üks Spliti suurimaid vaatamisväärsuseid. See on siis Diocletian's Palace ja see oli siis koduks Rooma impeeriumi valitsejatele ja sõjaväele. Peast teadsid, sest ma olen nii haritud tüdruk. Aga okei, ma nüüd tahan ikkagi süüa ja siis me saame edasi turisti panna. Nii, loen teile hinnad. See koht, kui ma tulin, see on siis Fig, midagi siukest ja TikTokis igal pool nagu öeldi, et see on väga hea koht, kuhu tulla, süüa hommikust ja lõunat ja õhtusööki kõike. Nii, hommikusöögi kõige kallim asi on siis vegetarian breakfast burritos 14 eurot. Nüüd lähme siis lunch dinner, sides ja salats, quesadillad 16 eurot, mida ma mõtlesin, et ma võtan. Pearoad. Kõige kallim on siis Mehhiko pulled pork 22 eurot. Burger, mida ma mõtlesin ka, võib-olla võtan, aga siis mõtlesin, ma olen liiga bloated, ei saa 19.50 eurot. Päris crazy. Kohvid on 3-4-5 eurot, õlle 0,3 on 4,5, 0,5 on 6, vesi 3,5. Just ütle mul varba terised juba. Kuidas seda süüakse? Ma evastan, kas läks see pulber ninna.
hummus väga maitsev. See on mingi spicy niikuinii. Ei ole. Interesting. Olgu, bon appetit. This is Sparta! Ilus! Mul siis läks söök ja kohv läksid maksma kokku 20 €. Minu lemmikasi, mida mängida ka turismireisidel. Kui keegi teeb pilte, ma alati peace rikun kõigi pildidele. Alati vaja poseerida. Lihtsalt libisen nende kivide peal. Ja mingi pean ütlema, et enamus kohtades toon ma keskmist vanust ülespoole. Sest kõik on nii noored. Või siis nad on lihtsalt hästi säilinud. Who on earth mõtles, et ülilahe, Konna muuseumi. Oi! There be days like this. Inimestega suhtlemiseks või tutvumiseks oli mul mõte algselt, et ma teen omale promptid, kirjutan. Et kui mul on vaja minna kellegagi nagu tunnen, et tavai, ma pean ennast nüüd pushima, et minna suhtlema, et siis mul on kohe võtta midagi varukast, kui kohe niimoodi ei tule. Ma ei tee nüüd ühtegi. Ainuke asi, mis ma olen mingi, et ma ütlen, et you look familiar või et you remind me of someone. Ma olen siis ära eksinud. Nagu ma ei saa välja enam siit. Kuidas ma saan sinna? Ma olen vist teisel korrusel ja ma ei saa ära. Ja siin ei ole ühtegi hinge, kus ma olen. Ja need kivid on nii libedad ja kui need kivid on veel ekstra märjad, siis mul on lihtsalt nagu kogu aeg. See oli mingi grupp paare ja nemad palusid, kas ma saaksin neil pilti teha. Tegin ülihead pildid, aga mina ei saagi aru, nagu, miks nad on mingi, oh my god, et sa tegid nii hästi pilte, et jää meiega. Ole meie sõber ja teeme siis terve õhtu pilte. Miks nad ei võinud niimoodi öelda? Ma olin juba teel koju ja siis peaasi keegi ära varastama kaamerat. Ja siis seal oli üks väga armas meesterahvas, vanem mees, kes müüs erinevaid. Ja nüüd ma hakkan marju sööma. Ma läksin ostsin vett, sest et kõhu viirust me ei taha, on ju. Kõigepealt mul on see tunne, et mul nagu 2 seda Sabinet istub põlgadel, on ju. Üks on nagu see, et ma olen nagu väga väsinud, also ma peaks videot monteerima ja nagu reaalselt can't be asked täna kusagile mingi sotsialiseerimisüritusele minna, aga samas nagu ongi siis see teine Sabine, et see teine Sabine, kes on nagu mingid, sa pead minema, sa oled ainult 1 korra siin, mine, go crazy, etc. Ja ma ei teagi, mida teha. Ja mul on hääled, mul on skiso. Oh my god. Nii magusad. Ja see karp maksis 3,50. Mis siin toimub? Lambist. Oh my god. Mis? Lambist. Siin on järgmine. Mida teeb? Katusel. Good morning, Croatia! Ma kannan samu riideid, palun ei charge'i, sest et ma ei viitsi seda kohvrimajandust, et ma võtan, kuna ma peidan kõik oma asjad sinna kuradi kappi ära ja siis ma viitsin hakata otsima, siis ma jätsin lihtsalt need riided välja. Okei? Kell on 8:47, inimene läheb kohe. Ma olen kohe esimene inimene ostukeskuses. Kuidas läks ööve? No iga 2 tunni tagant ärksin, sest et vennad lihtsalt sahmisid oma kohvritega nagu edasi-tagasi. Ma olen väga nõrga unega ka, nii et kes te ärkate iga asja peale, siis hostelid ei ole see koht. Siis teine oli mul paanika, kas äratuskell tohib hostelis olla.
ja siis mul oli äratuskell ja ma mingi kogu aeg, ma pean enne äratuskella ärkama, ma pean olema kohe üleval. Ja siis ma ärkasingi kell 2 paanikas, kell 4 paanikas, kell 6 paanikas, kell 7 paanikas. Eile noored läksid peole. Enamus noored minu hostelis on, arvake ära, ameeriklased. Ja nad läksid peole, nad sättisid ja miskipärast ma ei saanudki aru, kas see on nagu, et ma olen, see võib-olla on seepärast, et ma olen kade, et ma ei ole enam nii noor, nad nii omavahel, neil on sõpruskond, nad lähevad peole, võib-olla see on kadedus, mis minust räägib. Ma veitsa chargesin. Ma ei tea isegi miks, to be honest. Võib-olla oli ka väsimuses asi. Aga ühesõnaga nad läksid kõik peole ja siis nad lihtsalt tilkusid ükshaaval tuppa ja mina iga kord olin üleval. Väga hea. Kell saab 9, nii palavan. Vist ütlen? Seal Hostel Worldis kirjutasid mingid inimesed, et kas keegi homme randa ka? Võtsin julguse kokku ja kirjutasin, ma mõtlesin, et ma lähen sinna randa. Ja nüüd ma lähen vist mingid inimestega randa. Scary, väga scary. Kui scary? Väga scary. Aga seda lõunapaiku. Praegu ma lähen choppama raha eest, mida mul ei ole. Ja hommikus ma palun. Fun fact, ma ju ostsin omale, nagu te näete, ma ostsin omale reisi jaoks riideid ja mul see kõik ostetud juba chill bill on ja. Ja siis hakkasin vaatama, et lihtsalt nalja pärast, et mis hinnaga Horvaatias on need asjad. No kõik asjad on 3–5 eurot odavamad. Muidugi jah, oleks võinud võib-olla. Aga samas ei oleks siis ju teadnud, mida võtta kaasa, mida saab siit, on ju. Et jah, aga et kui tulete siukestesse riikides, näiteks sama ka Portugalis, kui ma käisin, et ma olin täiesti šokeeritud, mis hinnad olid, et tasub võib-olla oodata. Aga mul nii uni, palun mulle 5 liitrit kohvi, 5 miljoni eurot läks. Ja see pidi olema odav koht. Ei, või nagu võib-olla valiski kallimad asjad ja... Aga selles suhtes kõik olid vaja minevad asjad, mida ma plaanisin niikuinii osta. Aga nüüd ma ootan praegu oma Bolti. Ma lihtsalt tõmban selle krediidi 3 päevaga nii peeneks. Ja pean minema ennast sättima, sest et ma lähen võõrastega randa. Ma väga hirmul. If I'm being honest. Üks on 18-aastane tüdruk. Ei tea, mis riigist. Ja teine oli mingi Hollandi poiss, 22 aastat vana. Ja seal juba inimesed kutsuvad, me lähme väikse grupiga, me lähme sinna. Ma ei tea, kui väga ma julgen seal nende ees filmida või nagu neid filmida, ma kindlasti midagi filmin, aga lihtsalt te teaksite siis minu uued sõbrad. Veel uus inimesi. New hat, who this? 14 euri, sain suht üle tegelikult. Oota, aga miks see nokk nii pikk on? Kas on päriselt nii pikk või? See on maailma pikima nokaga nokamis või? What the hell? Aga see on siis Main Beach siin Splitis kõige ilusam, kuhu tullakse. Mul on 4 uut sõpra. 2 Hollandist, 1 Kanadast ja kõige parem sõber, kellega me pidime Havaris minema peole ja tegevusi koos tegema. Arvake ära, mis maalane tema on? Ma teadsin, et siit tuleb mingi USA Redemption Arc. Et ma sõbrunen kõige paremini mingi. Nii et, aga ei, tunduvad praegu kõik väga toredad. Algus ma olin küll mingi. Ei, aga nice on. Finally beach day. Ma olen juba suht ära põlenud. Pidin uuesti panema päiksekreemi. Ja siin on ikka väga kivine. Ja siin on need meresiilid. Ja päris palju on neid meresiile ja nad on kõik suht väiksed ja siuksed nagu kivide all peidus. Tüdruk pani jalga maailma kõige koledamad elanud. Aga väga head asjad ikkagi, sest et sain vabalt minna. Juhu! Mine mu uued sõbrad. Mina on kõige panem. Sõime mortadella sandwichi, mis oli ka väga maitsev, tähendab, see oli soovitatud TikTokis igal pool ja ma võtsin mingi huvitava, millel oli kirjas, et seal on salty sticks in it, aga seal ei olnud salty sticks in it, nii I feel scammed ja nüüd ma olen lihtsalt bloated.
kõik inimesed jooksevad lambist. I got an Austria and then Switzerland. Lihtsalt ütlen, et Marlon on umbes 2 tänavat minust eemal. This could be the collab of the century. Aga ei kambi aast. Aga et te teaksite siis, et me oleme samas kohas. Nägin Marloni. Nii, ma hakkan nüüd koju minema. Aga et te teaksite, et esiteks ma nägin Marloni on ju, okei, whatever. Teiseks, ma nägin teda nagu, ma nägin ainult mütsi, ma nägin ta side profile'iga. Okei, teiseks, meil ühinesid täna veel mingid inimesed, kes varem meiega enne ei olnud. Ja siis oli üks Kanada tšikk. Ja me istume siis laua taga, joome õlle ja tema ei joonud, ta on vist vegan. Ma ei tea, see USA tšikk ütles midagi, siis ma naersin. Ma naeratasin ja see tšikk pöördub, see 19-aastane Kanada tüdruk pöördub minu poole küsimusega. Do you have a laughing disease? Ja ma mingi, a laughing disease? Ta mingi, yeah, you laugh at everything. Ma mingi, excuse me? See, et inimene on nagu rõõmus või näitab nagu emotsiooni, teine tegi head nalja, naeratasin. See on laughing disease. Aga siis ma ütlesin, et okei, maybe the girl was just funny. Siis ta mingi, okei. Mul tõmbas lihtsalt mingi. Siis ma olin korraks mingi, okei, maybe, võib-olla see on normaalne asi, mida küsida. Korraks sattusin selle Kanada poisiga rääkima. Ja siis see Kanada poiss oli mingi, et nagu, mul nagu flippis täiesti ära, kui ta selle küsimuse esitas. Et see oli nii out of touch. Out of pocket ja väga ebaviisakas. Ja ma olin mingi, thank God, et ma ei mõelnud üle, et see ei olnud nagu mitte kuidagi kohane küsimus. Nagu see oli nii random. Do you have a laughing disease? Iga kord, kui teie naerate minu videotele. Do you have a laughing disease? Selles suhtes ma olen tänulik, et see juhtus, sest et see unlockis jälle vaata midagi. Et siukseid asju saab ka öelda esiteks. Ja siis ta küsis mult mingi hetk, et kas sul on YouTube'i kanal, et ma vaataks, et äkki ma kohtan ennast ka. I do not have a laughing disease. Tere hommikust. Mina juba kella 7 üleval, sest olen tulnud reisile Kõrka rahvusparki. Ja et siia jõudsin, sest et hommikul läks nii kiireks, et 4 minutit oli bussil aega. Ja siis bussi pileti müüjast mingi girl run. Üldse, kes minu arust keegi võiks mind oma jahile võtta karistuseks, kus ma nii palju läbi elanud viimase paari päeva jooksul. Nagu näiteks mulle pandi diagnoos eile õhtul. Laughing disease. I'm on the boat. 40 eurot on siis sissepääse nagu kogu parki, mis on minu jaoks nagu low-key nagu röövimine. 40 euri. Aga no eks me näe, kas is it worth the park or not. See kogu ala on 109 ruutkilomeetrit suur ja see kuulutati siis rahvuspargiks aastal 1985. Siin on hästi palju näiteks herilasi ja mesilasi, kuna siin on hästi palju lavendlit kasvab. Siin on nii palju rahvast, lõpetage jälle mingi kooli ekskursioon ju. Samu meie. Peaks laskma küsima kellelgi ennast pilti teha, aga ai hulga. Nii et vaadaks seda. Mina Uapaaliga. Ei, see vend on lihtsalt crazy.
Tarsan ka, mis parkuurib just ringi. Ma sain muideks pildi. Ma võtsin julguse kokku ja küsisin mingitelt noortelt. Vastutasuks pakkusin isegi oma fotograafia teenust. Ma olen päris hea sellest tugianest. Aeg on välja tuua raske kahurvägi. Yes. Illegaalselt palav. Mul tuli veel meelde, mis ma rääkida tahtsin. Et pidin täna märja pluusi selga panema, sest et riided ei kuiva ära siin. Aga on Red Bulli aeg. Ma oodan oma kofeiinilaksu terve päev otsa. Red Bull, please sponsor me. Jõgi poola, jõgi poola, jõgi poola päsinud likrumere poola. I'm going chasing waterfall. Ma kuulsin, et ma lihtsalt kuulan teiste jutte pealt, et siin pidid olema maod, kes teevad pesa puu otsa. Aga võib-olla see naine valetas. Arvake, mis te nüüd näete. Oh my god, waterfall. Polegi näinud risk. Ma hakkan ära väsima. No vaadake veel ühe korra. Keskkonnad kutsus. Muidugi on Ida-Saksa poisid õlled näpu vahel panevad rahvusparki ringi. Ütlesin seda ainult puhtalt kadedusest. Te tahate mulle öelda, et mitte ükski nendest jahtidest ei ole nõus nüüd peale võtma või? Ma leidsin küll, kes oleks nõus mu peale võtma. Nemad ikka võtaks arve. Ma ei tea, kus ma ära saan, et see on mõnus. See reis on olnud minu jaoks väga kallis. Just pidin ostsin siis tagasi pileti, kuna ma ei teadnud täpselt nagu, kuidas see siin välja näeb, millal ma lõpetan seal pargis, mida iganes. Ja maksin just 25 eurot tagasi bussipileti eest. Nii, ma maksin 15 eurot siia tulla, nüüd 25, 40, see oli 80 eurone väljasõit. Aga samas raha tuleb, raha läheb ja raha on raiskamiseks. Ja eriti tasub alati raha raisata kogemuste peale. Ja täna olid väga tore kogemus tegelikult. Mulle väga meeldis see park. Ma olen väsinud. Ja arvake, kes minu kõrval lauas istuvad? Minu järgmine lemmikrahvas. Mikä on sinun sähköpostiosoite? 13 eurot. Ja väga maitsev. Ise hetkel siis maha jäetud. Ise maha jäetud hetkel. Siin rannas. Story time. Mina ja siis see Kanada üks vend, kes oli ka eile, ta tuli ka siia parki. Ta läks peale mind. Niimoodi täpselt minu paat jõudis tagasi, kui tema läks. Ja siis mul oli aega bussini. Sõin. Ja siis tuli kiri, et buss on delayed ja tema juba jõudis ka käidud selle ajaga. Ja siis me lähme koos bussile. Ja me läksime ootama bussi kohas, mida äpp nagu näitas, mis koht see on. Järsku sõidab buss mööda. Siis ma ei jää. Mingi võt. Nii, buss sõits minema. Meie lihtsalt valime. Järgmine buss lõpp 3 tunni pärast. Maksin 25 eurot selle bussipileti eest. Ja äppis vale koht märgitud bussipeatuseks. Ja nüüd me lihtsalt, ma ei tea, mitu kilomeetrit, 1,5 tundi eemal takso tagasi 200 eurot. Mina ei saa, mul ei vasta customer support, ütlesin Flixbussi, nad ütlesid, et kontakteeru sellega, kus ma selle pileti ostsin. See AI agent siin, kus ma selle pileti ostsin, lihtsalt ütleb, et ei, sa ei saa agendiga rääkida. Ja nüüd lõpuks ma valetsin neile ja nüüd ma saan agendiga rääkida, aga agenti kirjuta mulle. Ma mingi viimased 15 minutit lihtsalt alati ootan. Ütlesin, Ella hakka mulle pluss. Nad ei vasta.
no see on ikka, õnneks ma olen temaga koos, ehk siis see ei ole nagu nii hull või nagu nii hirmus võib-olla, kui ma oleks üksinda. Aga jaa, siuke lugu siis. Stranded in Croatia. See ongi uus YouTube'i challenge. Stranded in Croatia. How to get back to Split. Ja mul ei ole rätikut. Ise kivi peal. Lappes. 4 tundi hiljem. 4 tundi hiljem, kui ma oleks pidanud jõudma, ma jõudsin. Ühesõnaga, Horvaatias pidi bussiliikumus olema üks suht lappes. Me küsisime sealt ühelt vennalt, kes bussiputkas istus, et kas see on õige koht, siis ta oli mingi, et kaua teil buss on delayed juba. Ja siis me ütlesime, et jälle oli mingi pool tundi teile, et no, et good luck, et nii hästi läheb teil. No õnneks nagu ta oli pool tundi, aga mõlemad need olid pool tundi. Ja siis, kui bussijuht hakkas piletit kontrollima, minu ja siis selle Kanada poisi pilet viskas errorisse. Ma olin mingi lõpeta. Ma ei viitsi uuesti teha seda, aga siis ma ei tea, ta kuidagi midagi tegi ja siis me lõpuks saime ikka. Ei, selles suhtes naljakas või nagu tore sükene lugu, mida rääkida, kui me vaatame asja bright side'ilt. Kui me vaatame mujalt side'ilt, siis on nagu see, et ma olen nii väsinud ja ma olen nii räpane ja 4 tundi elust nagu läks lihtsalt. Ja siis peab hakkama uuesti ennast välja sättima ja juba tegelikult ma pean asjad ka kokku pakkima, sest homme me vahetame kohta. Mul on uued sõbrad, et te teaksite.